Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 28 di april. Ami ta Jenny Rey Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, Esplendor ta bek den centro di ciudad. Den oranan di atardi, haci entrega di e proyecto di restauracion di Cas Veneranda, situa na Wilhelminastraat shete. Ademas, durante e ceremonia protocolar riba Dia di Rey, a reconoce hobennan cu a destaca den comunidad caminda Gobernador di Aruba a entrega tur e hoben Copa Rotativo Gobernador Felipe B. Tromp. Tambe Gobierno di Aruba ta lansa oficialmente e di dos unidad di Wow Mobil, pa asina amplia acceso na movecion y recreacion, hibando actividadnan fisico directamente den bario pa adultonan mayor. Y den internacional, Rey Charles tres a bishita Merca awe y a reuni cu Presidente Donald Trump y esposa, como tambe a reuni cu Congreso Mericano. E televidente nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Ayera 27 di aprel a tuma lugá e seremonia ofisial den kuadro di selebrashon di Dia di Rei na Wilhelmina Park ku presensia di dignatarionan, representante di gobièrnu i invitadonan. Un momento speshal tabata e entrega di premio den kuadro di Kopa Hubenil Gobernador Felipe B. Tromp, rekonosiendo talento i dedikashon di e hóbennan di Aruba. Un ceremonia sumamente conmovedor den dos aspecto, e aspecto di reconocimento di nos talentonan deportivo, momentonan asina caminda cu henter Aruba ta bin hunto den un ceremonia di hopi reconocimento. E ta duna e hobennan, nan mayornan y e coachnan tambe un sentimiento importante di reconocimento pa nan empeño, pa nan lucha y hopi bes sacrificio, no. Muchanan ta lanta tin biaha marduga pa train pa asina nan por bay scol y tog nan ta sobresali na Aruba pero den mundo tambe. Ke men nos ta kere cu esaki ta e momentonan tambe pa duna e reconocimento y e Copa Retroctivo y e premionan Felipito B. Tromp ta un bunita recuerdo tambe di un gobernador estadista cu Aruba a conoce, que en paz descanse. Den mesun momento ta e dia tambe di celebracion di cumpleaños di nos Rey Willem Alexander y e momento ta e momento adecua tambe pa para keto na e balor di e relashonnan den Reino i kiko e Kas Real ta nifiká pa e relashonnan den Reino. Esaki ta e momentonan ku nos ta sinti tambe ku presensia di Rei Willem Alexander na Aruba. El a mustra interes tur kaminda ku nos a yega, el a hasi preguntanan, el a duna sugerensianan, el a mustra ariba inkietutnan ku tin den mundu, pero tambe ku Reino t'ei pa Aruba. I mi tin ku bisa durante di e dianan Di hopi tenshon ku nos tabata tin ku e situashon di Merka i Venezuela, nos a sinti nos hopi protegí pa motibu di ta den Reino Hulandes. I pa e motibu ei mi ta kere awe ta un dia speshal pa duna gradisimentu na Kas Real i kon mas bunita pa hasié pa selebrá huntu ku nos Rei su kumpleaños i bisa nos Rei pabien ku Dios por guia i inspirá e pa hopi mas aña pa liderá Reino Hulandes, pero tambe dun'é salud i su famia pa asina nos por keda den e stimashon aki pa hopi generashonnan mas. Awe nos hobennan a wòrdu rekonosí pa ya destaká kontinuamente ku nan talentonan i esaki tambe ta algu bunita ku nos ta karga huntu den den Reino. Ora bo wak na e momento aki e akuerdonan di kolaborashon ku nos tin ku Kòrsou, Boneiru pa wega intersular kual ta interkambio di deporte, pero tambe nos ta bai ekspandé ariba interkambio pa nos hóbennan, unda nos hóbennan entre isla ta partisipá kontra otro. Aña aki asta Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba tur a partisipá. Dus pa mi sigur mi ta bisa laga nos tuma e momento aki di reflehá i gradisí tambe. Wak e. Ku hopi optimista di kiko nos tin den momento aki, balorá esaki tambe i ya, selebrá e dia mas ku klaro i laga nos usa e dia aki pa ta gradisido ku tòg kon ku bai bin pais ta chikitu ku nos ta, nos ta bendishoná. Despues di dos aña di un restauracion completo, e hoya di e centro di ciudad ta bek y ta para firme den Wilhelminastraat number shete. Despues di nobenta aña ta inyecta bida bek den Cas Veneranda como un monumento cu ta forma parti di Aruba su herencia cultural. Mas den oranan di atardi a tuma lugar e ceremonia di entrega di restauracion di edificio iconico Cas Veneranda. Mi tabata sa ku awe ta bai ta un atardi, un anochi ku diferente emoshonnan i kaminda ku hopi hende lo kompartí nan storia i pero mi no por a pensa ke lo ta bai den e direkshon aki. E ta di bèrdat un bunita momento i mi ta sumamente kontento di ta pará akinan ku boso tur. Danki pa hasi boso atardi liber pa kompartí ku nos e momento bunita aki i mi ta kere ku boso tur Meskos ku mi ta babuká di e bunitesa i elegansia kon Kas Veneranda a keda. I mi por bisa boso den tur onestidat ku e ta surpasá realmente tur nos expectationsnan. Meskos ku hopi Arubiano, mi tambe tabata pasa dilanti di e kas aki pa hopi aña. I mi tabata wak Kas Veneranda den un stado deplorabel, bandoná, Sushi. I mi ta ta puntra mi mes kon nos por laga un di nos monumentonan di mas bunita i mas ikóniko den un estado asina malu. I ora mi a bira minister mi a pone komo meta ku Kas Veneranda mester wòrdu renobá. I di e momento ei un trabou importante i un proseso largu a kuminsá, ku diferente desafio na kaminda. pero cu un pa un tur a wordo surpasa. E inicio tabata un reunion y un conversacion prome cu señora Anna Witsenburg, prome cu nos a papia cu señora Landa Henriquez, a papia cu señora Anna Witsenburg di Stichting Monumentenfonds y mi a spliké kico ta e idea di Cas Veneranda y mi a spliké e vision cu nos tin pa revitalisa e centro di Oranjestad y cu mi ta desea pa nos sondia Kon nos por kumpra, restourá, renová i usa Kas Veneranda? I desde e reunion ei, señora Anna Witsenburg huntu ku señora Daphne Avery a traha dia i anochi pa logra e proyekto aki. I niun di dos a stòp. I a traha inkansablemente pa nos por a logra e restourashon di Kas Veneranda. I sin nan, Sin nan trabou, sin nan dedikashon i nan pashon nos no lo ta pará aki awe. I mañana nos lo trese mas over e reportahe aki. Siguiendo ku mas notisia riba e selebrashon di Dia di Rei tabata un bon momento pa duna importansia na sostenibilidat riba nos isla. Den kuadro di proyekto di reforestarashon Gobièrnu di Aruba huntu ku otro organisashonnan ta kolaborando pa asina yega na e meta di planta 100,000 mata rònt di Aruba. Aruba Airport Authority a adoptá e e term ku ta situá pabou di e retondo di Aeropuerto Internashonal Reina Beatrix riba Henny Eman Boulevard, kaminda en total 101 mata lo wòrdu plantá. Prome Minister Mike Eman huntu ku Minister Rene Herdé i Minister Geoffrey Wever a tuma e oportunidat pa planta un di e matanan riba e berm ku ta un wayaká. Nos a yama Triple A den algun luna pasá a pidi nan si nan ta dispuesto pa adoptá e berm aki i tuma e enkargo tambe finansiero pa planta akinanan. Di biaha nan a akordá, nos a konfirmá esaki tambe den un MOU i ku kolaborashon di nos minister di aeropuerto, señor Wendrick Cecilia. Awor gobièrnu por tin vishon, Triple A por tin boluntat i poko finansas tambe pa yuda nos, pero e trabou físiko tambe mester wòrdu hasí. I awe nos por apresiá kon DOW durante e último simannan aki a bin ta traha akinanan i te awe ariba un dia di fiesta DOW su empleadonan ta aki. Un palabra di gradisimiento na nan riba dia liber. Nos tin kolaborashon tambe di web. Di Elmar pasobra ta bai instalá koriente kinanan pa e pòmpnan ku ta bai perkurá pa irigashon. Nos ta bai tin apoyo tambe di web. pa un instalashon di awa. Miembronan di prensa Aruba ku ta sigui nos, awe nos kier a duna un otro aporte na un vishon ku ta bai hopi siglo atras di nos komunidat. Aruba tabata i ta un isla ku hopi bes a dependé di lokual su suelonan por produsí i lokual lamá por a duna na kuminda. Ta a base di trabou duru di esnan ku a bai nos dilanti, generashonnan atras, siglonan atras, ku a kultivá den e tera basta difísil aki ku nos por a sembra i kosechá bonchi, maishi, tur otro tipo di fruta, berdura, batata dushi, kosnan ku hopi bes awendia a bira algo un poko raro, tabata ta parti esensial di lokual nos komunidat tabata biba di dje i esei a pasa di un generashon pa otro I awe nos tin ku revivá e kompromiso aki i p'e motibu ei e plantashonnan aki tambe ta konektá nos bèk ku ken nos ta i di unda nos a bini. I ora nos bolbe gobièrnu a presentá Gio komo hèrmènt nobo pa fortalesé integridat i responsabilidat den servisio públiko. Tambe a lansa proyekto piloto Wega Ariba Wiel pa asina motivá adultonan mayor keda aktivo den nan propio bario. Nos ta bèk aki rato. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.away! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Danki na anestesia por ehuta diariamente operashonnan ku ta salba bida. Pero, abo sa ki tipo di anestesia tin? Abo sa efekto di anestesia? Anestesia ta safe? Ken mihó pa splika nos tur esaki i mas ku anestesiólogo Chantal de Kort. Wak nos live djaranson seis di mei pa shete or di anochi via Facebook di HOH. Ban p'e! After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 10,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Gedragscode Integriteit Overheidsmedewerker, mihor konosí komo GIO, ta un realidat. GIO ta un herment importante pa asina fortalesé integridat den servisio públiko. E ta duna guia na empleadonan di gobièrnu pa nan por papia riba situashonnan delikado i manehá posibel violashon di integridat ku responsabilidat i konfiansa. Awe mainta durante un konferensia di prensa di gobièrnu di Aruba, Minister di Hustisia Arthur Dowers konhuntamente ku e ofisina Bureau Integriteit Aruba a introdusí e gedragscode aki na komunidat di Aruba. Hopi ta wòrdu papia riba loke ta e komportashon di esnan ku ta traha pa gobièrnu. I gobièrnu tin un responsabilidat no solamente pa henter e komunidat pero tambe pa garantisá ku esnan ku ta traha p'e ta traha bou di kondishonnan agradabel i akseptabel, pero tambe ku nan ta brinda e servisio ku nan ta duna na e kliente, dus na e komunidat, ku esaki ta di un nivel alto. Anto un di e formanan. Pa bo garantisá un nivel haltu di trabou, pero tambe bon kondishon di trabou, ta dor di garantisá ku bo tin kódigo, un kódigo di integridat, i ku no solamente ku e kódigo ta eksistí, pero ku tambe ta wòrdu ehekutá den práktika. Un di e kosnan importante ta ku nos mester yega na kambionan den nos forma di traha, pasobra ku tin hende semper a traha konforme regelsnan, reglanan skibí i reglanan no skibí di trabou, pero tambe lei i integridat. Pero nos sa tambe ku kaminda ku no tin guia i kaminda ku no tin direkshon, hopi biaha hende ta eskohe pa krea nan mesun reglanan, esei ta trese konflikto den práktika. Awe ta marka un momento tòg ya importante den e desaroyo di integridat dentro di nos aparato públiko. Nos a introdusí boso ku e GIO, manera minister a bisa kaba. E GIO ta e Gedragscode Integriteit Overheidsmedewerkers òf e Kódigo di Kondukta pa Empleado Públiko na Papiamentu. E GIO ta derivá di e Landsverordening Materieel Ambtenarenrecht, e LMA, beleid eksistente, pero tambe jurisprudentie tokante e komportashon di empleado públiko. E ta deskribí vários ya guia di komportashon ku nos tur tin ku eigenlijk mantené nos mes na dje ora di ehekutá nos trabou den gobièrnu. I tambe e ta e ta nos tin sinku balor den e e kódigo ku ta yuda nos, ku ta guia nos pa tuma e desishonnan korekto unda no tin regla stipulá. E GIO ta un instrumento, un medio ku ta yuda tambe den ya ga aan e e diálogo tokante e tópiko di integridat. Kua ta e e komportashon korekto, íntegro ku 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 eigenlijk nos tin ku ehekutá. Anto vooral tambe ora tin sprake di lokual nos ta yama e grijs gebied. Si no ta kla, si no tin regla spesifikamente pa un sierto situashon, e ora e guia por e e kode por ta un guia pa disidí huntu kon nos ta bai pak e an. Awe mainta durante un conferencia di prensa dilanti bestuurskantoor, conhunto cu Minister di Deporte, señora Meester Gerlien Croes, a anuncia, hunto cu partnernan Ibisa, CD Aruba, Lotto pa Deporte y Fundacion Movimento ta Bida, e lansamento oficial di un proyecto piloto di Wega Ariba Wiel, WAW, pa adulto mayor. E proyecto piloto aki lo tuma lugar durante e siguiente dos lunanan, cuminsando 4 di mei binidero, cu e meta pa motiva nos adultonan mayor pa keda activo y participa regularmente den actividadnan fisico den nan propio bario. Un proyecto como un piloto cu ta bay start 4 di mei, nos ta bay haci esaki pa dos luna y intencion ta pa despues nos ta evalua esaki y wak con nos ta bay sigui cune. E colaboracion aki ta a base di deseo di Minister, anto era conhuntamente cu varios stakeholders, manera CD Aruba, Fundacion Movimento ta Bida, Lotto pa Deporte y Ibisa, Nos ta bai bin ku e proyekto aki. E ta manera e streanan a align na e momento presis kaminda ku nos por organisá esaki. Ibisa tin e instruktornan kual ta mas disponibel pa nos por a hasi e proyekto aki posibel. Sede Aruba ku e proyekto di e busnan di Wouwmobiel tambe ta pone e busnan aki aksesibel pa nos por hasi uso di esakinan pa e proyekto aki. Palabrashonnan ku Fundashon Movimento ta bida ku nan tin e kontakto ku tur e organisashonnan di hende grandi ta hasi e mas fásil pa nos por a yega na unda nos ta kla pa start ku tur e organisashonnan aki ku palabrashonnan pa nos por bai seka nan i nos tin e parti di loto ku ta yuda ku fondonan tambe pa ku e aktividat aki. Ke men ku nos sumo plaser nos ta introdusiendo e piloto e proyekto piloto aki Moveshon pa adulto mayor y nos ta bay cuminsa esaki 4 di mei benidero. Desde aña pasa ta asina cu tin un proyecto canando pa basta tempo caba, mas di dos aña ariba locual cu ta Wow Mobil den bario. Esaki ta e bus cu ta core den diferente bario y ta zorg pa haci actividadnan cu nos hobennan. Hopi lihe Ora ku nos tabata den diálogo aña pasá ariba kon nos ta bai sigui inkulká moveshon i aktividatnan pa nos hendenan den nos pais, mi a hasi e petishon pa what about nos ekspandé e proyekto aki. y tambe inclui nos adultonan mayor. Despues di un Olimpiada di Adulto Mayor sumamente exitoso, mi ta kere no tin un miho momento pa nos anuncia awe cu Aruba tin un di dos Wowmobil. Un Wowmobil cu ta weganan ariba wiel cu lo bay den bario y esaki ta specificamente pa nos anima nos adultonan mayor, esnan cu ta activo den club caba of esnan cu ainda no ta activo den club pero cu kier move den siman, nan por haci e peticion pa Wowmobil yega cerca nan. E bus su intencion ta cu e lo tin un schedule unda cu e lo bay bishita diferente club, o sea si nan ta na un centro di bario of nan tin un lugar cu nan ta train, pero tambe gruponan cu kier anima nan mes, nan ke forma un grupo, nan por haci un peticion pa e Wowmobil yega cerca nan. Intencion ta cu nos ta bay keda expande esaki den e dianan benidero, ya caba nos tin peticionnan haci den e districto di Noord cu nos a ricibi. Dus Wowmobil lo kuminsá den e distrikto di Nort, pero tambe tin petishonnan den otro distrikto ku nos kier poko poko bai sigui ekspandé. Idea ta ku nos ta pone Aruba kompleto den moveshon i speshalmente nos adultonan mayor ku tin mester di esaki. Nos mester ta aktivo físikamente, mentalmente i e éksito tabata uno asina grandi ku e Olimpiada ku nos ta wak i rekonosé e nesesidat grandi ku tin pa esaki. E mas rato acogida grandi pa competencia di hisa fli den fin di siman di Dia di Rey. Y tambe hunto cu nos live den studio, Meta Fit ta conta nos di preparacionnan pa e Walk and Run 2026 pa dia 28 di juni. Keda cu nos, nos ta back mesora. Broken! Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Y den fin di siman tras di lomba a tuma lugar un evento di Ban Hisa Fli na centro di bario Playa Pabou. Evento a logra reuni hopi hende caminda pasa un tempo hunto cu famia y fanaticonan di Hisa Fli. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu Luis Ras cu ta organisador di Ban Hisa Fli y ta elabora mas riba con e evento a bay y kico tabata e cambionan e aña aki. Bo, tres dianan a bai super. Djabièrnè tabata tin show di Fli di Luz di Mundo Cometa di Colombia. Nan ta un organisashon grandi na Colombia. Nan ta di Mundo Cometa. Bo por wak nan na Villa de Leyva. Bo por wak nan. Nan ta hasi tambe evento na Don Matias. Nan ta organisashonnan grandi i ta internashonal. Ayaná na Colombia, Nabi Aruba pa duna show. Pa prome biaha el a competi na Aruba pasobra na Colombia nan no ta competi. So el a sinti feeling nanan, e ta bai Colombia, e ta bai duna experiencia na tur e hendenan ei abounan kon bon el a pasa na Aruba. Djasabra, djasabra tabata full, djadomingo tabata full, nos no a kabe trepa pero nos ta bai kabe awe, e ta anochi lat pero mi ta duna danki na tur hendenan ku a yuda mi ultimo tempo, ultimo momento pasobra nos no tin lus, DW a bini, nos tin di AIS tambe a bini, mi ta duna nan danki pa yuda mi persona. Pa prome biaha pasobra mi tin tres aña ta organisando, pa prome biaha e biento bai na otro banda. Mi mester a ahusta e veld, duna nan e muchanan pa nan por bai ta otro banda. Mi mester a ahusta den cierto manera, pasobra normalmente e veld ta marca stret kinanan, nan ta bai, manera cu nos ta awor aki, nan ta bai pabou. Pero e biento a cambia djasabra, el a bai full, full otro banda, pero m'a logra, hendenan tambe cu a duna mi aporte, cu nan a yuda marca e veld pa mi pa nan por sigui competi. Y televidente, manera nos a menciona hunto cu nos den studio, nos tin un representante di comite di Metafit, esta Suzette Cruz, pa conta nos mas di actividad di Walk and Run 2026 cu lo tuma lugar 28 di juni di 5K, 10K y e Kids and Youth Runs, cual ta uno cu tambe ta hopi popular. Suzette, feliz anochi, danki pa ta cu nos. Danki pa e oportunidad, Tele Aruba un biaha mas. Nos di Comite Metafit ta hopi contento di por ta akinan pa promove nos Metafit Walk and Run juni 28. Mi a wak ku boso a lubida di menshoná ku tambe tin un half marathon. Dus, Oh, oké. Sí, dus e karedanan ta 21 kilometer, 10 kilometer, 5 kilometer i tambe tin pa youth 3 kilometer, 1.5 kilometer, 800 meter, 400 meter i 200 meter pa nos muchanan. Ok, tremendo. Awor laga nos kuminsá, kon ta bayendo ku e preparashon, e registrashonnan? E registrashonnan ta bayendo full trot, pagamento ta bayendo hopi bon, e e kuponan ta masha tiki mes, nos tin ongeveer mane un 400 kupo available na e momentonan aki i p'esei nos ta enkurashá tur persona ku a inskribí i ta deseá di partisipá na Metafit pa hasi esaki pa pasa hasi bo pago. Mañan entre diesdos or di merdia ku ocho or di anochi nos nos lo ta na Balashi Beer Garden pa asina pa e pick up date. Dus tur hende ku a paga kaba por buska nan konan i esnan ku ainda ta desea di paga i buska nan itemsnan por hasi esaki. Kuantu ora e evento aki lo kuminsá e dia mes? E dia mes di evento yüni 28 e lo kuminsá ku 21 kilometer sinku or di mainta. Trempan, trempan, manera semper. Awor kiko asina esnan ku ta partisipá, ku ta registrá lo haña? Pa kuminsá bo lo haña bo partisipashon, bo bib number natuurlijk i tambe bo shirt, es manera esaki ku mi tin bistí. Un di e konan leuk ta e towel aki ku ta bo por us'é pa gym. Claro ku si. Manera mas sa ku bo ta bai gym. I tambe nos tin e vest aki ku ta un di mi itemsnan favorito. E tin lus, e ta rechargeable. Nos a focus e biaha aki hopi riba safety pasobra ku ya, ora bo ta riba kaya e ta hopi moeilijk, vooral pa e koredónan, e koredónan di bais. Dus nos ta invitá tur hende, si bo ta bai gym i bo mester hasi bo cardio e dia ei, nos nos ta welcome bo pa join nos pa hasi bo cardio. Si bo ta koredó, join nos 21, 10, 5, whatever ku ta den bo comfort zone, nos ta warda bo pa e evento aki. Awo, Suzette, tin un training schedule e biaha aki? Nos lo tin un training schedule, nos no a sak'é ainda, pero sí nos ta bai tin seis training e aña aki den mei. Ok. Well, Suzette, keda nada mas e ora pa bo hasi e invitashon ofisial pa tur hende. Sí, bon, danki pa e oportunidat un biaha mas. Mi kier a invitá tur hende pa subi riba www.metafitrun.com kaminda bo por inskribí. Bo ta kis Pre-register y bo ta inscribi pa e kilometrahe cu bo ta desea. Bo ta pasa mañan na Balashi Beer Garden entre diesdos or y ocho or di anochi y nos lo atende bo. Bo ta paga y haña bo itemsnan di biaha. Na tur esnan cu a paga caba, nos ta wara boso cu boso recibo pa asina haci logra haña boso cosnan. Tambe aña pasa nos a cuminsa cu un token Y tin hopi hende cu pa motibo di mester a bay traha of no por a warda a bay nan cas, pero mañan tin oportunidad y un cantidad limita pa esnan cu no a haya nan token aña pasa pa haya esaki tambe. Tremendo, Suzette. Hopi danki pa bo tabata cu nos y comparti esaki cu nos. Masha danki. Y televidente, aki rato nos ta conta bo di un atleta di weightlifting cu ta preparando duro pa competi internacionalmente. Y tambe den internacional, Colombia ta bibando un di e pior momentonan pa loke ta varios atentado den e ultimo temponan. Tur esakinan y mas na camina. Keda cu nos. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Tele Aruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnuebe ora mainta, esei bo ke men? Corectamente, y si bo a lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas? Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E atleta di weightlifting Ethel Boyce ta den pleno preparacion pa su proximo competencia internacional. Nos a bishit'e durante su entrenamento pa mira con e ta prepara y pa conoce mas ariba e reto cu e tin dilanti. Ok, well, a mayoria bia mi ta train mi so ki den, aunke mi tin mi coach, mi coach ta na Cuba actualmente. Anto, ya, mi ta train tin ora tardi, tin ora mainta. Y ya, awor aki preparacion pa Panama cu ta bay ta dja mars awo, mañan mi ta bula Panama. Basta duro, Basta fuerte, mi ta hasi mi best y tur dia ta esforsa mi mes pa mi por yega zover. Cuanto tempo bo tin ta train caba y con cuanto campeonato lo bo pasa den dje bo por a yega kinana? Haciendo weightlifting so mi tin poco mas di un aña, bayendo dos aña. Mi a participa den campeonatonan nacional na Aruba. Aña pasa na september mi a bay campeonato na Guayaquil, Ecuador. Anto awor esaki lo ta mi di dos campeonato internacional cu mi lo participa den. Bo prome campeonato bo gana para experiencia ki bo puntuacion tabata den nan? E ok, ultimo campeonato nacional si mi a sali campeon, prome lugar di Aruba. Campeonato na Guayaquil si mi a yega logra yega un di cuatro lugar. Y ki bo ta bo pensamento ta pa yega awor aki cu bo ta bay e siguiente competencia? Ya, souiso gana experiencia, mi sa ainda mi tin hopi mas pa haci, tin trabao largo mi dilanti pa haci pa mi por yega pa bisa un un top lugar. Pero souiso mi ke gana experiencia, mi ke haci un bon peso, mi ke bin bek Aruba cu un bon prestacion, un bon total. Dus ya, awor aki mi ta preparando mi mes. Bo ta bisa mi cu bo coach mes no ta na Aruba, bo coach ta afo. Con e trainingnan ta bayendo cu bo e ta hayanan amdo bo ta kinan? Si, e ta hopi. Bay, hopi fortitud mental, paso manera mi a bisa, mi ta mi so akinan. E ta hopi tambe grabamento, mand'e, e ta duna mi feedback, planifica, comunicacion, tur esey. E ta bay bon si? E ta bay bon si. Si. Danki. Y den segmento internacional, presidente Trump a ricibi Rey Charles III y su casa Reina Camila na White House, caminda Rey Charles lo a comparti un discurso dilanti Congreso. Y tambe Colombia ta pasa den un di e pio atakenan desde cu a firma e acuerdo di paz cu grupo terorista FARC mas cu un decada pasa. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. We've learned this morning that the White House plans to meet with Secret Service and the Department of Homeland Security early this week to review security measures around high profile events where the president is in attendance. This on the heels of that shooting at the White House Correspondents' Dinner on Saturday night. In an interview with CBS News on Sunday, President Trump said he wasn't worried as shots rang out. I wasn't worried. I understand life. We live in a crazy world. President Donald Trump, in an interview that aired on CBS 60 Minutes Sunday, insistent that the White House Correspondents' Dinner be rescheduled after gunshots outside the ballroom prompted chaos Saturday night. We should do it within 30 days, and they'll have even more security, and they'll have bigger perimeter security. It'll be fine. Law enforcement officials on both sides of the country spent Sunday digging into the life and possible motives of 31 year old Cole Thomas Allen. The California teacher has been identified by authorities as the alleged gunman who charged a security checkpoint outside the Washington ballroom where the president, vice president, cabinet members, and congressional leaders were in attendance. Had an explosive device gone off, you would have knocked out the president, vice president, speaker the three in line of succession. In writing shared with family just prior to the shooting, the suspect described himself as, quote, the friendly federal assassin, a source said. This is moving these types of individuals from intent to action. And that new threat vector is very concerning to the FBI, the Secret Service, and anybody who engages in you know protective responsibilities. Allen's family notified police of his writings, the White House said, just minutes before the incident took place. And we will likely learn more about what the investigation has yielded so far as the suspect is expected to be arraigned in federal court today. Right now, he's facing charges of using a firearm during a crime of violence and assault on a federal officer using a dangerous weapon, although it's expected additional charges could be filed. Colombia vivió el peor ataque desde la firma del acuerdo de paz con la guerrilla de las FARC hace casi una década. Las fuerzas militares del país atribuyen el atentado a disidencias de las FARC que arrojaron un cilindro lleno de explosivos que cayó sobre un autobús en un punto de la importante carretera panamericana en el departamento del Cauca, dejando al menos casi 20 muertos y decenas de heridos, todos civiles según las autoridades. El Cauca, al suroeste de Colombia, tiene una posición estratégica para el traslado de la cocaína desde las montañas hacia el Océano Pacífico. President Trump clearly enjoying the pomp and ceremony of hosting King Charles and Queen Camilla at the White House this morning, staying on script in his remarks, talking about the strength of American and British ties and making no allusion to recent tensions between the two countries. Day two, a busy one for King Charles and Queen Camilla. King Charles coming to Capitol Hill to deliver an address to a joint meeting of Congress, and the King and Queen attending a state dinner at the White House. Pomp, circumstance, and royal diplomacy in the nation's capital Tuesday. In the centuries since we won our independence, Americans have had no closer friends than the British. King Charles and Queen Camilla wasted no time after their arrival in Washington Monday, making their way to the White House for a greeting by the President and First Lady followed by a garden party at the British ambassador's residence. After conversations between the White House and Buckingham Palace, the whirlwind four day visit is expected to go off largely as it was planned before Saturday night's shooting at the White House Correspondents' Dinner. The White House will continue to engage with DHS and with Secret Service to find ways to improve and strengthen security. Beyond the security dynamics, the royal visit planned to commemorate the 250th anniversary of United States independence comes as the Iran conflict and President Donald Trump's criticism of the UK for not offering more vocal support strain a long-standing special relationship between the two countries that in the past has transcended the U.S. presidency. The whole vision is that at the end of it, there will be greater understanding between the US and the UK. And because US relations are so important to everyone in the UK, and the King sees it as incredibly important. In an interview with the BBC last week, President Trump signaled a positive tone when asked whether the visit by King Charles could help fix the US UK relationship. The president's response absolutely yes. And President Trump, sources say, has been very engaged in the planning for this state visit, in particular the state dinner that is set to take place tonight, weighing in on the guest list and also on the menu. King Charles' speech to Congress expected to also talk about those strong American and British ties, really highlighting what he's going to describe, a royal source says, as the reconciliation and renewal that has taken place, ebbed and flowed over the last 250 years. Y televidente prome cu nos conclui nos kier informa boso cu nos a cabe haya informe di Loto, Loteria di Aruba ta informa cu ta tin un ganador, pero el a gana cu e cinco florin dus no cu e plus. E ganador aki a gana un punto tres miyon florin. Dus un pabien ta bay na e ganador aki di e mini mega cu ta e miyonario nobo. Y e mini mega ta e ora bek na 850 mil florin y e mega plus ta na 250 mil florin. Dus pa djaweps awo, 30 di april, bo lo tin oportunidad pa hunga bo mini mega y awor aki e pot lo ta na un total di 1.1 miyon pa djaweps 30 di april. Dus un biaha mas, un pabien ta bay na e ganador cu a gana 1.3 miyon florin. E ganador a gana cu solamente esun di 5 florin, dus sin e plus. Y pa djaweps bo tin un oportunidad mas pa gana 1.1 miyon florin. Esaki ta tur pa Telenoticia, televidente pa awenochi sigui den sintonia ta di Telearuba pa e mihor programacion. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social, manera Facebook y Instagram y tambe YouTube. Tambe por bishita nos website telearuba.aw pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerencianan por manda un mensahe of e WhatsApp riba nos website. Pasa un feliz anochi, te un otro biaha.